Are you Aaron, no? Yes, maybe that. I thought I'll stay here, I'll come out and everybody's left the theatre, no? Be dwi'n licio am wirfoddoli fan'ma ydy gael gweld peth am ddim, dyna di'r perk o'r job, to be honest. Ffilmiau am ddim, sioeau yn y theatre, neu sioeau yn y studio, bod math o bethau. Mantech Gwynedd oedd y lle gyntaf nes i wirfoddoli. Canolfan gwirfoddoli di o'n seg, mae pobl yn gydru dod i fewn a mae rhywun helpu nhw ffindio lle sy'n ffitio nhw, de. Dwi ar y computer yn amal yn updateio i Facebook nhw, i Twitter nhw, Instagram nhw weithiau. Ond nhw'n gwybod bod fi'n licio mynd i sioeau a to syndaf a felly wedyn oedd nhw ddeud amdano lle yma. Dwi wedi cychwyn casglu tickedi gigs pethau dwi wedi bod i weld. Mam nath ddeud o pan wedi'n safio nhw, cos fel lot o bobl yn safio nhw, cos nhw'n blaen nhw, jyst taflu nhw iddyn, cos bysyn y mapio nhw, di gael ei defnyddio. Pan mae rhywun yn dod i rhywle fatha galeri, dwi'n licio trio cyfarfod rhywun. Be nes i o beth ar y fyny, tweetio fo, gofyn nhw, can I meet you yn ei hachia. Ar ddiwedd y sioe nath o bwyntio ato fi a gofyn, are you Aaron, no? Yes, maybe that. Nath o dweud, I'll stay here, I'll come out and everybody's left the theatre, no? Dwi'n cofio nath nhw bloeddi fewn yn y theatre. A wedyn nath o ddod allan wedyn. Dwi wedi cyfarfod Keith Duffy o Bwyso a Brian McFadden o Westlife, de. Nes i gael VIP ticket i gyfarfod hynna, achos bod nhw'n enwa fawr, dydy. Dwi wedi gyfarfod dipyn o celebs, no. Y llun sydd ar y wal yn y stafell gwirfoddoli o ydy llun efo Griffith Wyn oedd ar Britain's Got Talent blwyddyn dwytha. Nath o neud gig yma cwpl o misoedd yn ôl. Mae gwirfoddoli yn beth da effernol, chos da chi'n gael neud pethau gwahanol a weithiau neud pethau da chi'n licio neud day to day, so ni'n advisio pobl i drio mynd i wirfoddoli, de.